Ito, DCGB Ngunyan. Ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Member KBP, kapisano ng mga broadcaster ng Pilipinas, oras mga tugang alas 12:06. Ipinipresentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Megaforce Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta ng Ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Marahay na do mga tugang Martes Pungunyan, petsa 27 sa bulan kan Agosto 2024. Inang bareta alas 12 sin kami ang sendong magiging tagapagbareta. Ako po si Jasmine Baloloy. Ako man po si Mardelab daing iba. Enot sidelines itong darakulang mga bareta sa lado lokal. Alkalde Awin Baldo Candaragalbay nagsuko na sa Kamalig Municipal Police Station Kasubanggi. Alkalde Baldo naninduga na pigrespeto niya ang desisyon kan korte. Pamilya Batucabe nagpahayag nin kaugmahan sa development kan kasong paggadan kay dating AKB Representative Attorney Rodel Batucabe asin police aid kaini kaibahan na ang pagsuko ni Alkalde Awin Baldo Candaraga Albay. DILG Albay nagalat pa kang kopya kan warrant of arrest kay Daraga Mayor Awin Baldo. Proseso sa matukaw bilang alkalde kan munisipyo Pigbaliwanag. Mga tinamaan nin dengue sa Albay sobra sa 1,000 na. 5 na mga pasyente kaini nagadan. Sa lado nasyonal, Interagency Council Against Trafficking as in Department of Justice hinagad sa mga biktima kan KOJC trafficking na magbutuan na. PNP nagpaluwas nin ultimatum sa mga suportador kan KOJC na halion ang mga barikada sa highway kan Davao City. Maski na ang self-proclaimed son of God, day dapat na masalangkaw pa sa lay, sigon kay House Majority Leader Congressman Manuel Jose Dalipe. Duterte dapat dai makiaram sa implementasyon kan ley sigon sa mga kongresista. Sa ibang nasyon, Mpox outbreak kayang pugulon sigon sa WHO. Baretang sports, dating world number 1 tennis player Naomi Osaka handa nang sumabak sa US Open. Yan ang headline. Mula sa detalles ka mga bareta enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Voluntaryong nagsuko sa Kamalig Municipal Police Station si Kamalig Albay, sa Kamalig Albay, Kasubanggi, Agosto 26, 2024, si Daraga Mayor Awin Baldo, katakod kan pigpaluwas na warrant of arrest kang korte bilang akusado sa pambabadil gadaan kay dating ako Bicol Representative Attorney Rodel Batucabe asin sa police aid kini. Ini ang pinagkumpirmar ni Kamalig Municipal Police Station Acting Chief of Police, Police Major Carlo D. Consain, sa iyang sinabi na Kasubanggi, nag-abot ang alkalde kay banan ang tugang na sa alkalde Kaloy Baldo kang Kamalig Albay. Sigon kay Police Major D, tulos siyang nakipagkoordinar kay Albay Provincial Police Office Director, Police Colonel Julius Sanuevo para sa magkakanigong proseso kung kaya tulos man na nagpasiring sa nasabing ipatura sa Nuevo asin nakipagkomunikar sa Crime Investigation o Criminal Investigation and Detection Group Albay sa pangenot ni Police Lieutenant Colonel Joseph Maribay para sa magkakanigong disposisyon. Sa ngunyan si Alkalde Awin ana sa presenting kustudya na kan nasabing ipatura. Sa pagipag-uron kan DCGB News kay Alkalde Kaloy Baldo, sinabi kay ni na limitado sa ipapaluwas nindang payag sa siring na sitwasyon mantang sinabi niya na sa iyang tugang na si Mayor Awin day nagdudulag sa anuman na problema na pigakampang kay ni. Enot digdi nagpulos ng payag sa Alkalde Awin Baldo Candaragalbay na paagi kan sa iyang official Facebook account na nagsasabing bako
na personal niyang pigagian ngunyan o bako ng bago ang personal niyang pigagian ngunyan nanindugan man ang alkalde na pigrespeto niya ang naging desisyon kan korte mantang kumpiyansa siya na malalampasan ini kung kaya pinasalamatan niya ang mga nagpangadyi asin nagsuporta sa iya asin sinabing maski anong mangyari magpadagos sana. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Ginebra, San Miguel, lamang ang may tapang sa One Ginebra Nation. Nagpahayag nin kaugmahan ang pamilya Batucabe sa naging dalagan kan kasong pagadan kay dating Ako Bicol Representative Attorney Rodel Batucabe asin sa police aide kaini na si Police Staff Master Sergeant Orlando Diaz. Ini ang naging reaksyon ni Dennis Batucabe tugang kan depuntong kongresista sa pakikipaghuron kan DZGB News matapos na makaabot sa saindang kaaraman na nagsuko na si Alkalde Awin Baldo sa Kamalig Municipal Police Station. Sigon kay Batucabe, nauugma sinda dahil sa luway-luway ng naghihiroan hustisya, alagad sinabing halawig pang proseso ini, mantang tiwala sinda na mapapanimbag ang totoong may sala sa krimen. Tinawang doon ni Batucabe na ang saindang pangapodan para sa hustisya ang bako sana para sa iyang tugang, kudi sa ginadan man na police aide kaini na si Sergeant Diaz. Sinabi ni Batucabe na sinda sa pamilya ang promisa ninda na magtatarabang-tabang sinda para dagos ng makuhaan hustisya sa duwang naging biktima kan krimen. Naglalaom si Batucabe ng unyan na papaharani ang eleksyon sa nasyon, wara nang mangyari na siring na sitwasyon sa pagsasabing magabat sa pagmati kan kada pamilya na magbubuwis nin buhay dahil lang sa eleksyon. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Aluminum hydroxide, magnesium hydroxide, Simeticon, Kreml S. Hyperbilis. Bilis. Bilis sa hyperacidity In as fast as 5 minutes. Mientras tanto, nagalak paning kopya ang Department of the Interior and Local Government o DILG Albay kan warrant of arrest ni Daraga Mayor Awin Baldo mantang sinugo na ang sadang Municipal Local Government Operations Officer o MGLO o MLGOO sa Daraga para kumpirmaron ang voluntaryong pagsuko kan alkalde Kasubanggi sa Kamalig Municipal Police Station. Naging payag ni DILG Albay Provincial Director Ray Caceres kung saan pigpaliwanag na inkaso dahil makareport asin makalaog sa alkalde Baldo sa munisipyo sa laog ng Tulong Aldao na designar na officer in charge ang matukaw sa pwesto sa laog ng Tulong Aldao alagad sa ikapat na Aldao susunod doon ang rule of succession kung saan ang vice alkalde na ang maasumir kang pwesto mantang ang top notcher na konsyal ang magiging pamayuman kan sa gunang bayan kan Daraga. Tinawanin doon ni Caceres na kaipuhan na sunodon ang proseso sa pag-asumir sa pwesto. Mantang sinabi man ni Attorney Caceres na nagtaonan nin orden si DILG Regional Director Attorney Arnaldo Escobar Jr. sa Municipal Local Government Operation Officer kan Daraga na ihanda na ang mga dokumentos na kaipuhan para sa pagdesignar kan Vice Alkalde bilang alkalde kan Banwaan. Nasa 1,112 na mga albayanong tinamaan ng dengue sa probinsya kan Albay poon kan Enero sagkod Agosto 2024. Sigun ini kay Provincial Health Office, Provincial Epidemiology and Surveillance Unit o PESU, Coordinator John Edmund Dominic Bailon, kung sa inhali sa nasabing numero kan tinamaan kan helang, 5 digdi ang nagadan. Dahilan kaini, pinakusog pa kan Albay PHO, an sa indang mga lakdang asin kampanya sa salud, para dai madugangan ang kaso asin malikayan ang pagkagadan. Sa weekly monitoring kan PHO, PESU, nangingenot pa man giraray ang dengue sa may pinakahalangkaw na kaso kumpara sa iba pa nga vector-borne diseases sa probinsya. Ipinarumdum kaini sa publiko na mantiniron na malinig ang palibot para maibitaran ang helang lalo na sa panahon kan tag-uran. Sa iba pa niya itong baretang lokal, papakusugumpak ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR Bicol ang pagbantay sa mga merkado publiko asin fish landing sa Manila na parte kan riyon. Sigun ini kay BFAR Bicol spokesperson Rowena Brescia
Briones katakod ka nag-viral na social media sa merkado kan matnog na may pigpapabakal na white teeth reef shark as in coral cat shark. Pinaliwanag ni Briones sa nasabing mga species konsideradong vulnerable basado man sa Republic Act 9147 as in ipinagbabawal ang pagdakop, pagpabakal as in pagtransportar siring man ang si isay na madadakop na nagbayular digdi makakampang ni magkakani kong penalidad na 300,000 pesos sagkod 1 milyon pesos asin makukulong nin 5 sa 8 taon. Sinabi ni Briones na papaiwason nindahan sa indang information dissemination kay bana na ang pagpaskil ni mga information material sa mga merkado publiko para maaraman ka mga paratyenda ang mga bawal na ipabakal sa publiko. Padagos ang mga aktibidad kan Bicol South Luzon Sub-National Reference Laboratory o BSL SNRL para makatipon ng dugo para sa mga pasyenteng nangangaipo sa Kabikolan. Sa schedule na ipinaluwas kan BSL SNRL, nagpapadagos ngunyan ang mobile blood donation ngunyan na aldaw sa Barangay Masagara Purapu, Barangay EMS Barrio sa Legazpi asin Barangay Sapa Pilar sa Sorsogon. Agosto 28 naman sa Barangay Kawitma nito, Barangay Dinagaan sa Legazpi, Rural Health Unit Magallanes Sorsogon, Barangay Claveria sa Masbate asin Juan M. Alberto Memorial Hospital sa San Andres, Catanduanes. Agosto 29 naman, gigibuhon ang parehong aktibidad sa Tiwi Community College sa Tiwi, Barangay San Isidro sa Tabaco, Barangay Mabini sa Daraga, Barangay Basag sa Ligaw, Barangay Bamban sa Manito asin RHU Bato, Catanduanes. Asin sa Agosto 30 naman sa Barangay Pawa Manito, Barangay Salog sa Sorsogon City, RHU Castilla, Barangay Tabiguan sa Tabaco, asin Barangay Balinad sa Pulangi. Para sa mga interesadong magdonar ng dugo, ang pwedeng makipagkomunikar kay Nicole Ann Bejo, ang Donor Recruitment Officer ka nasabing opisina. Hinaga ni Catanduanes Congressman Leo Rodriguez sa Department of Environment and Natural Resources o DNR na madagdagan ang forest rangers sa probinsya kang Catanduanes sa sinlang kawan man ang sweldo kan mga ini. Sa budget deliberation kan DNR ka naka-list na mga aldaw, sinabi ni Rodriguez na bako sufisyente ang numero ka mga forest rangers na nagbabantay sa mga kabubuldan kang Catanduanes na may sukol na 2,500 hektaryas. Ipinaliwanag ni Rodriguez na sa iwas kan mga bulod digdi dapat na malibot ini para masiguro na wala ng pigigibong illegal. Sigong kay Rodriguez sa ngunyan, nasa 8 forest protection officers asin 21 na park rangers sa probinsya asin nasa 8,500 pesos sana kada bulan ng sweldo dahil sa sinda nasa contract of service. Tiwala man ang kongresista na mapapaunrahan ini kan DNR sa mas lalong madaling panahon. Naitauna kan Department of Social Welfare and Development Bicol ang 390,000 pesos na tseke sa babuyan sa Anas SLP Association sa Barangay Anas, Masbate City sa irarom kan sa indang Sustainable Livelihood Program. Sigun sa DSWD Bicol, ang nasabing pinansyal na tabang ang gagamiton kan mga miyembro kan asosasyon para sa indang panghahanap buhay. Kasabay ka ini, nagkonduktar naman ang ahensya nin capability building activity na nakapokus sa financial literacy and microenterprise development para maturuan sinda kung paano imaniharan sa indang kapital asin mailikay na mabiktima nin scam asin iba pang panlalansi. Mga tugang primerong partiyang kambareta alas 12 bareta sa lado lokal. Ang bareta niya sa lado nasyonal. Ibang nasyon sports sa sinibapa, makalis lamang po kayo. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, Ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liverade. Ang Liverade ay may salima rin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa.
Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, kapalibutan ta at tamanon ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Ang Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO nagaako na din mga aplikasyon para sa Lifeline Subsidy. Ang mga kwalipikado digdi iyo ang mga Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4Ps beneficiaries asin itong mga marginalized consumers. Para sa mga miyembros kan 4Ps, kaipuhan sa aplikasyonan sa inong 4Ps ID asin latest bill. Para sa non-4Ps o itong mga marginalized consumers, ang mga requirements iyo ang mga minasunod. Certification halay sa Social Welfare and Development Office sa indong syudad o munisipyo na nagpapatunay na ang aplikante sa rong low-income earner base sa latest poverty threshold na ipigmok na kan Philippine Statistics Authority government-issued ID asin latest bill. Pagirumdom na ang diskwentong ini otomatikong ia-apply sa monthly consumption kan mga kwalipikadong aplikante na day mahalangkaw sa 25 kWh. Ipasa ang mga nasabing requirements kasabay ang accomplished application form sa ALECO Service and Collection Office sa indong lugar. Kung kwalipikado ka, dai na magduwa-duwa. I-avail na ang subsidiyang ini ka-ALECO. Nagtatabang na puun baka ito Sinda kita ika ako Bicol Na makita ang totoong serbisyo Hanggang ngunyan ako Bicol lang sa puso ko Igwang tabang sa turismo asin pag-asenso May mga scholar na nagkaigwang trabaho Kadakol na mga naginibo Lalo sa mga para o matius na pamilya pa Senior citizen asin ka Jovenesan yan Ang AKB Ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Surf! Surf Active Clean Instant Galing. Instant ang white, instant ang bango. Mula babad, instant white, instant bango. Whitens in as fast as 1.5 minutes. Based on internal technical tests on cotton after one wash. Results may vary. Surf Active Clean Instant Galing. Surf Singaling ng mamahalin. Versus Brand X based on technical tests on polyester. Thank you kong Joey Salceda. Habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, financial tabang medical. Thank you kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba kong Joey Salceda. Highest rating approval ang sa tuyang congressman. Albayahit ang atang lahat kong Joey Salceda. Albay ahead ang lahat oh. Albay ahead ang lahat oh. Kong Joey Salceda. Okay ka na, Nay? Yes, anak. Bumuti na ang pakiramdam ko. Ay, salamat. Kaya pagdating sa gamot, tiwala ako sa Actimed. Napakagaan pa sa bulsa. Up to 85% ang natitipid ko sa Actimed kumpara sa branded na gamot. Kaya may extra tayo today. Tara na, pasyal tayo. Ay, salamat sa wise kong anak. Salamat sa Actimed Quality Generics. Diyan lang yan sa Generica Drugstore. If symptoms persist, consult your doctor. Get 20% off on Wise Deals. Punta na sa Generica Drugstore. See posters and print ads for more details. For DOH FDA, CDRR permit number 0176, series of 2024. Ito ang dahilan kaya lamang ang may tapang Pinakalang dehado yung palalyamado Ito ang tunay na never say die Saya na darama itong
responsibly. Ginebra San Miguel, lamang ang may tapang sa One Ginebra Nation. Sa bareta niya to sa lado nasyonal, hinagad kan Interagency Council Against Trafficking o IACAT as in Department of Justice o DOJ sa ibang biktima kan human trafficking na magrani as in mag-report sa mga otoridad. Yan ang sinabi kan IACAT sa sarong payag matapos na mailigtas sa Kingdom of Jesus Christ o KOJC compound sa Davao City ang duwang pigsasabing biktima nin human trafficking. Kan Domingo na iligtas kan Philippine National Police Women and Children Protection Desk as in Department of Social Welfare and Development Region ang sarong 21 anyos na lalaki hali sa Samar as in sarong babae nagikan sa Banwaan kan Midsayap, Cotabato. Sinabi ni PNP Regional Office 11 spokesperson Police Major Catherine De La Rey na nailigtas ang duwang pigsasabing biktima matapos sindang magaganin tabang sa pulisya asing kan sa indang mga kapamilya. Sigon sa IACAT, nasa proteksyon ng unyan kan pulisya ang duwa. Sa lado man ni Justice Secretary Jesus Crispin Rimulya, siniguro niya sa mga biktima asin sa indang mga kapamilya, siring man sa mga membro kang KOJC na sinda po protehiran. Nangapudan man siya sa makusog na kolaborasyon sa Department of Justice sa pagikan IACAT, PNP asin DSWD na siguro na makusog ang kaso kontra sa mga perpetrators para maitao ang hustisya sa mga biktima. Nagpapadagos ang negosyasyon sa laog kan Police Regional Office 11 asin kan mga representante kan Kingdom of Jesus Christ o KOJC na halion na o i-clear ang pangenot na highway sa Davao City. Sa press briefing sa Campo Crame, sinabi ni PNP PIO Chief asin spokesperson Colonel Jean Fajardo na sagud mapupwede ipapautob kan PRO 11 ang maximum tolerance para tanggalo na ang mga pigbarikada asin ibinalagbag na mga pribadong lunadan asin mga truck para magamit kan mga motorista ang mga pangenot na highway na paduman sa Davao Airport. Nag-apelar man ang PNP sa lokal na gobyerno para mabuksan na ang pangenot na highway. Piglinaw ni Fajardo na in kaso daing maabot ang piggigibong negosasyon, mapipiritan ang PNP na halion ang barikada sa paagi kan puwersa na susog sa ley. Sigon kay Fajardo, daing plano ang PNP na gumamit nin tear gas sa pagtanggal kan barikada sa highway sa Davao City. Mientras tanto, tinawanin doon ni House Majority Leader asin Zamboanga City Representative Manuel Jose Dalipe na maski na si Pastor Apollo Kibuloy ang self-proclaimed Son of God dahil dapat na masalangkaw pa ini sa ley. Ilan sinabi ni Dalipe kasabay kan paging ganyar kay ini sa mga residentes kan Davao na maging kalmado asin matuninong. Ipinunto kan leader kang Kamara na ipinapotob sana ka mga pulis ang sindang trabaho asin igwang legal na basihan ang sindang paglaog sa Kingdom of Jesus Christ compound sa Davao City kan Sabado kung saan pigtutubudan na nagtatago si Kibuloy. Nangapudan si Dalipe sa mga responsableng individual kay bana na ang lokal na gobyerno kan Davao City na pinamamayuhan ni Mayor Sebastian Duterte asin kay Representative Paulo Duterte na day pagproteksyonan si Kibuloy. Nangapudan ang mga lider kan Kamara de Representantes kay dating Presidente Rodrigo Duterte na dai pagpakiaraman ang pagpapautob kan mga pulis sa direktibas kan korte kontra sa iyang amigo na si Pastor Apollo Kibuloy na nahahampang sa mga seryosong kaso. Tinaawanin doon ni na Senior Deputy Speaker Aurelio Gonzales Jr. as in Deputy Majority Leader Asidre na importante o ang importansya na irespeto ang ley asin pabayaan na gibuhon kan mga pulis ang saindang trabaho. Magigirumduman na tinuyaw ni Duterte ang ginibong paglaog kan mga pulis sa Kingdom of Jesus Christ compound sa Davao City para hanapon si Kibuloy na nahahampang sa kasong child abuse, sexual abuse asin qualified human trafficking case. Sigun man kay Asidre, dapat daing mangibabaw sa ley anuman ang posisyon o impluensya. Nangapudan man si Gonzales asin Asidre sa publiko na suportaran ang mga pulis sa pagmantener kan katrangkilohan asin karahayan sa nasyon.
Sa ibang mga baretang nasyonal, iniladawan na treasonous o pagtatraidor ni House Committee on Human Rights Chairperson asin Manila Representative Bienvenido Abante ang pangapudan ni dating Presidential Spokesperson Harry Roque na pabagsakon ang gobyerno ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Ginibo ni Roque ang pangapudan kontra sa gobyerno pagluwas kini matapos ang 24 oras na pagkakakulong sa Kamara de Representantes. Si Roque nakulong matapos na maaraman kan Quad Committee kang Kamara na bako totoo na igwa ining pagdangog o hearing sa Manila Regional Trial Court kan Agosto 16 kaya dai makakatindir sa congressional investigation. Pero sa sertifikasyon kan Korte nagluwas na dai man hearing si Roque kan Agosto 16 sa Manila RTC dahil ang hearing kay ni kan Agosto 15 pa. Sinabi ni Roque na saro ining honest mistake asin dahilan digdi sa pagutik na cite in contempt si Roque. Inimbitaran si Roque kan Quad Committee para tawanin linaw ang kinaraman kini sa operasyon kan Philippine Offshore Gaming Operators o POGO sa Porac, Pampanga. Nagpahayag nin kahaditan si House Speaker Ferdinand Martin Romualdez sa naglalala na pagharas kan Chinese Coast Guard o CCG sa mga lunadang pangdagat kan Pilipinas sa West Philippine Sea. Kan Agosto 19 binangga naman kan barko kan CCG ang duwang lunadan pandagat kan Philippine Coast Guard. Sigon sa leader kan Kamara na ang lugar maliwanag na nasa laog kan 200-mile exclusive economic zone of the Philippines sa irarom kan United Nations Conventions of the Law of the Sea kung saan parehong signatories ang China asin Pilipinas. Nangapudan ang leader kan Kamara sa China na irespeto asin magsunod sa international law na pinirmahan kaini asin isulong ang sarong dialogo para mas maresolberan ang issue imbis na gumamit nin bayolensya. Sa bareta niya to sa ibang nasyon, ipinahayag kan World Health Organization o WHO na kayang mapugulan ang Mpox outbreak sa Central Africa. Sinabi ni WHO Chief Tedros Adhanom Ghebreyesus na mga iponin $135 milyon na pondo para sa dagos ng mapugulan ang paglakop kan na sambit na helang. Importante man ang pagkakaigwa nin coordinated plan of action sa kada nasyon sa mga masunod daw mga ngapudan sinda sa mga nasyones para mapanuan ang nasabing pondo. Magirunduman na sa mga nakaaging simana nagdeklarar ang WHO ng International Health Emergency dahil sa paglakop nin Mpox strain sa Democratic Republic of Congo at sa mga kataraning na mga nasyon. Baretang sports, matapos ang pag-intra sa US Open kanakaaging taon dahil sa pangangaki ngunya na taon, sa giraray na mabuelta si dating world number 1 tennis player na si Naomi Osaka. Bilang endorses nin sarong sports brand, sulog kaini ang signature na sa iyang sapatos. Mapuon ang laban kaini sa aga, Agosto 28 kontra kay number 10 seed na si Jelena Ostapenko. Piglalaoman kan dakol na fans na matrayumpo si Osaka bilang siya ang dating two-time US Open champion. Sa tuyang bareta sa siyensya asin teknolohiya, Rough Us anapod sa naimbentong teknolohiya sa Estados Unidos para sa mga personang mahilig mag-exercise. Ang Rough Us nakakatabang sa pag-improve kan daily routine dahilan kaya kaining mag-access kan kamugtakan sa salud asin magrekomendar nin nababagay na ehersisyo. Sa pagikan mobile application kan Rough Us, kaipuhan mong magrehistro kan sa imong personal na impormasyon. Makaskas ining makakapag sukol nin heart rate asin iba pa asin nasabi ikipay mababakal sa kantidad na $75. Istorya na iiba. Sarong 2 anyos na babae sa Japan ang nakapagrehistro nin world record dahil siya ang pinakaaking record
recording artist na nakapag-release nin sa diring album. Si Jalimpa an may pugol kan world record title na youngest female solo artist to release an album. Ini matapos na i-release an album niya na titulong Nonsense Makes Sense sa edad na 2 anyos. Sa pakikipaghuron sa magurang ni Jalimpa, sinabi kan mga ini na 6 months old pa sana, nahiling na ninda an hilig ka ini sa pagkanta. Artist man ang mga magurang ni Jalimpa kaya may access na ini sa manlain-lain na musical instrument. Sa tuyang kamugdagang bukan mayon volcano, nakapag-release ang bulkan mayon in sarong rockfall event sa nakalis na 24 oras. Sigon ini sa datos na ipinaluwas kan Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS. Kasubagong aga kung sa'yo na minabot sa 528 tonelada ang pigbugang asopre o sulfur dioxide. May katamtama na pagsangaw ni naso mantang natatakluban ang panganuron ang ngimot kay ni. Nanutaran man ang pagubag kang bulkan o ground deformation mantang mantinidong nasa alert level 1 ang sitwasyon kay ni, asin pinagbabawal ang paglaog sa mga lugar na sakop kan 6 km permanent danger zone asin sa pagpalayog nin anuman na aircraft tarani sa ngimot kay ni. Makatugang, yan na po ang kabilugang kasatuyang alas 12 mga bareta at tinipan na sinkinalap sa DCGB News Bay. Sa pangarang kanakatong nato sa pagsurat kang bareta, Angel Mostaza sa Newsbase. Laro technical, kasabay niya to Chief Ramir Tanay. Kasabay taman sa DCGB Social Media Department, ito yung pong IT, Jerome Nico Martinez. Hello kay Bing Buenbores, kay King Rinaldo, nakantabay po dyan sa Banggiruan, siringman kay LB Sabdao Sidenyo. Hello Ate LB. Si Rod Alvarado dyan sa Pasay, nakantabay. Yung mga nagantabay man sa DCGB Social Media Department, sa tuyang live app, asin sa DCGB YouTube channel. Siring man sa nagka-tune in sa 729 kHz sa pitang ka mga radyo. Kami po ang sa mga naging tagapagbareta. Ako po si Jasmine Baloloy. Ako man po si Mardela Daingiba. Thank you for keeping us company. God bless the Philippines. Sa indong nadangog ang mga darakulang bareta ngunyan na aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga ang sarupang edisyon kan DCGB Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. Pagpabalik-balik ang hilab, pangangasim at sakit ng tiyan, baka hyperacidity na yan. Hyperacidity? Target the acid with Kremel S tablet. Hyper-bilis-bilis-bilis sa hyperacidity in as fast as 5 minutes. Parang kasing bilis ng commercial na to. Mag-Kremel S tablet na! Unilab yan. Aluminum hydroxide magnesium hydroxide simethicone is the generic name of Kremel S. If symptoms persist, consult your doctor. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Isama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Pulangi.